päris täis. Kaugnilt täis kärg. Jep, see on väga probeline, väga põnevaid ehitlisus. See vist on üks ilus. See on kindel, et siin ei olnud liistu vahel. Siin on huvitav, mida nad siin vahepeal teinud on. Ja kas nad siin midagi teinud on. Tänne. Ei oleks olnud midagi teinud. Aga läigid meie järgi. Mina ei tea, kas mu silmadest petavad või? See on mesi on see. Puhas mesi läigib. Ta läigib täpid. Oli täpid või? Peaks olema. Vaatad seda eelmest. Mis siin eelmest? Tõi sellega. Kui on raske, siis on mesi. Oi kui raske! Ja juba osaliselt ka kaane all. Tublid mesimummid. Väga uhke. See. Väga raske. Ja ka kaane all. Oh kui uhke. Nii, siis on asjalad teada. See oli veel meie kärgeks. Kerge meie kärge. Jah. Peaks siis jääma uudme kärgede kõrvale. Aga muidugi uusi kärgis peaks ka vahele. Meie kärgede kõrvale. Jah. Ja siia vahele tulevad siis kaks uut kärge. Jah. Pesa kinni tagasi. Joo.